Hi, maupay nga aga ha aton ngatanan. Ha imo nga namamati yana ha radio program nga nagkikita ha Facebook, no? Ini nga live naton nga program ha The Lifeline. Damo nga salamat nga naghatag ka han imo panahon, pagmata han aga, nagin parte kami han imo aga, no? I hope nakakaon ka na, kumaon ka na. Salamat ha Ginoo han mga rasyon nga aton nakakarawat. So, bangin kamo ipausoy, bag-o nga nawong. Ako nga pala hi Cheryl, nga nakaupod na ako niyo ha radio before as DJ Shay, ngan yana, first time ko nga magpakita ha iyo through video. Pero same la gihapon an akon kalipay nga inaabat nga makig-share ha iyo, ngan makapaambit han mga quarant-things I learned, mga quarant-things I learned during ECQ. Ngatanan kita apektado gud hini nga quarantine period, dara han pagbutho hini nga pandemic, nga dara hini nga COVID-19. Ngan ako makakag-istorya gud nga dako an effect hini ha akon, diri la ha trabaho, ha akon pag-eskwela, kundi pati gihapon han akon pakighalubilo ha mga tawo nga nakapaligid ha akon. Bugto, pakianhan ko la ikaw, nakapaghunahuna ka ba nga bangin man la, ano, bangin man la, habot nga hini nga aton ginaagihan nga usa nga desperate nga time or season ha aton kinabuhi, nakapabantad ba ini han imo pagtuo? Nakapabantad ba ini han imo panan-aw parte han ha Ginoo? Diri an pagtuo nga affiliation nimo ha simbahan or religious organization, kundi an imo pagtuo nga an imo pagkilala, pagsarig dida ha Ginoo. Kun imo ngatanan kikitaon, damo an boses nga nagawas, naulpot, mga panan-aw, mga rason, nga at some point, nagahatag ha aton hin, nagko-cause ha aton hin kahadlok or kawurok, kawaray paglaom, dani nagdududa ka, ano ba, may-ada pa ba kita paglaom nga makakarawat after ini naton atubangon, after naton ini atubangon nga pandemic? So, umabot ha akon an point, ngan I hope umabot gihapon an point ha imo nga makapanhunahuna ka kun kanay ba boses an imo or an aton dapat angay pamatian. Kay kun an kalibutan may-ada sari-sari nga boses, may-ada boses an Dios nga aton kailangan pamatian. Pero paano naton mahibabaroan? Audible ba? Or siring naton, nagyayakan ba talaga an Dios? Kay hini yana nga pandemic nga nahitatabo, diri la an president an nag-encourage ha aton hin pakig-istorya ngada ha Ginoo, pag-ampo. Ada na gihapon an suporta han aton iba-iba nga ahensya ha gobyerno, pati an aton mga local government units. Ngan kita gihapon nakaabat kita nga it's time to pray. Nagyayakan an Dios. So, paano naton masasabtan kun ano ginyayakan han Dios? So, pwede ini ha iya mga pulong o ha iya baraan nga espiritu, o ini nga gutiay nga boses nga adi ha aton sulod, ha aton dughan, nga nagpapaintindi ha aton nga kinahanglan naton hiya, kinahanglan naton an Dios. Amo ini an panahon nga mas kinahanglan gud naton hiya. Ano nimo nakikita? An imo ba nakikita image hin kakurian, kasakit, or kawaray hin paglaom? Oo, ay diri naton made-deny ini nga picture nga aton nakikita nga naatubangan yana. Ngan ha statistics nga adlaw-adlaw nga ginpa-publish han aton Department of Health, makakasiring kita nga madali la pag-ihap, no? Pero nawawarayan na an identity, nawawarayan an identity actually han kada usa nga nagigin biktima hini nga pandemic. Nagigin apin na la hiya han ihap or statistic, no? Usa na la hiya han mga ihap hini nga monitoring. Kay makakasabot kita nga damo an mga ihap, nagkakasakit, namamatay, nagkaka-recover, salamat ha Ginoo. Pero dinhi naton masasabtan ngan mas nagigin real ha aton pag-intindi an nga an kinabuhi temporaryo gud la. Ano nimo nakikita? An imo ba nakikita image hin kakurian, kasakit, or kawaray hin paglaom? Oo, ay diri naton made-deny ini nga picture nga aton nakikita nga naatubangan yana. Ngan ha statistics nga adlaw-adlaw nga ginpa-publish han aton Department of Health, makakasiring kita nga madali la pag-ihap, no? Pero nawawarayan na an identity, nawawarayan an identity actually han kada usa nga nagigin biktima hini nga pandemic. Nagigin apin na la hiya han ihap or statistic, no? Usa na la hiya han mga ihap hini nga monitoring. Kay makakasabot kita nga damo an mga ihap. Nagkakasakit, namamatay, nagkaka-recover, salamat ha Ginoo. Pero dinhi naton masasabtan ngan mas nagigin real ha aton pag-intindi nga an kinabuhi temporaryo gud la hiya, ngan halipot la an aton kinabuhi. Pwede kita magplano para hit aton mga uroonhan nga dapat himuon, nga mga dapat buhaton, pero waray maaram han eksakto nga pwede pa man hitabo. Sugad yana, hini yana, maliban han Dios gud la. Amo inin panahon nga waray kasiguraduhan. Amo inin aton, if you allow me to say, this is a wake-up call para ha aton ngatanan. Nasiring didi ha Second Corinthians or ikaduha nga Corinto, chapter 4, verse 18. Kay natutok kami diri ha mga butang nga kinikita, kundi ha mga butang nga diri kinikita. Kay lumalabay la an mga butang nga kinikita, kundi nagpapadayon an mga butang nga diri kinikita. So, pakiana ko la, nahunahuna mo ba liwat? Ako, nahunahuna ko nga an dapat ngay-an, an katinikangan or an reference point or an source han aton pag-intindi, diri an social media, diri an ginsisiring han science, diri an ginsisiring han mga expert, kundi an pulong han Dios. Ngan kun gagamiton naton an pulong han Dios nga salamin han aton kinabuhi, pag-examine han aton outlook, pag-examine aton kalugaringon, aton pamatasan, aton kinaiyahan, daw checklist ba? Dida an Dios nakikipaghimangraw ha aton. Didi ha First Thessalonians 5:17, nasiring didi ha Waray-Waray, pag-ampo ha ngatanan nga panahon. Nakahunahuna ako, kumusta na daw la an akon prayer life? Gin-evaluate ko. So, usa ini han akon mga realizations, importante nga realization hini nga quarantine period, nga ma-reevaluate naton kumusta na an aton level of communication ngada ha Ginoo. Kay maaram man kita, di ba, nga kon may-ada kita gusto nga tawo or makipag-connect kita ngadto ha iba nga tawo, naghahatag kita hin panahon, naghahatag kita hin, nag-invest kita han aton resources. Panahon, an aton load, para la makag-istorya. Sometimes ngani, may-ada kita iba nga gusto buhaton, pero gin-set aside ta, kay tagan naton priority an makig-istorya hini nga tawo. So, kumusta na an aton relasyon or communication or pakighimangraw, pakig-istorya, an aton prayer life ngada ha Ginoo? Han ginbasa ko liwat an Matthew chapter 6, verses 31 to 33. Maaram ako familiar gihapon an kaurugan ha aton, an Matthew 6:33, nasiring nga, "Ayaw kamo kabaraka han iyo kakaunon, iimnon, ipapanapton." So, ako han nakabasa ko ini, nakapaminsar ako, nasarig ba ako ha Ginoo han akon kakaunon, han akon iimnon, han akon panapton hini nga mga panahon nga waray kasiguraduhan? Unahon gud niyo pamiling han iya ginhadian ngan an iya kaburut-on. An pakiana, ginhihimo ko ba ini? Ginhihimo mo ba ini bugto? An nagin trend gud yana, ngan I would say, which is true, which has become true to me, is an akon yana perspective ha kinabuhi, magkamay-ada hin career progression, ma-improve an akon relationship sa akon igkasi-tawo, magkamay-ada hin balay, magin blessing, makarawat hin blessing. Pero somewhere along the way, nakalimutan naton, nakalimtan naton kon hin-o an surok han aton mga panalangin nga nakakarawat or ginhihingyap nga makarawat. Nasiring an pulong han Dios nga magpahirayo kita ha mga ladawan or idol. Ano ini hiya nga mga ladawan? Ano man o hin-o man nga aton ginpapataas o gin-uuna kaysa han Dios. So, yana ha imo kinabuhi, ano an imo mas gin-uuna? Ano nga butang o hin-o an nakapa-occupy han imo hunahuna, imo panahon, han imo resources? Pipira la ining mga pahimatngon. Pero amo ini an aton, kumbaga, ituring naton ini nga wake-up call para ha kada tagsa. I'm not saying nga an Dios an naghatag hini nga pandemic, pero He could allow things to happen, and He allowed this actually. He allowed this thing to happen, ini nga pandemic, para magkamay-ada kita panahon mag-ino-ino, nga para kita magkamay-ada hin focus, and para masabtan naton, maintindihan naton nga may-ada hiya ginpapakita ha iya mga pulong. Ngan iton pwede mahitabo nga i-reveal han Dios, ipakita han Dios an iya mga pulong kon nagkakamay-ada hin disruption ha aton kinabuhi. Balik kamo ngadto ha Ginoo ngan pag-ampo kamo ha iya, yana nga harani hiya. Nakahunahuna ako, may time frame ini, may limitasyon ini, may katubtoban ini. Yana nga harani hiya. So, there could be a time, and there will come a time nga magigin imposible na nga kita makaharani ha iya. Amo importante yana, bugto, sangkay, ini nga panahon nga dumangop kita ha iya. An kalibutan nasiring, aadi hin pamaagi, basi kita makasigurado, makatiro, magkamay-ada hin savings, makakatalwas ini ha imo kon mag-join ka amon sugad hini. Pero an Ginoo nasiring, adi ako para talwason an imo palag. Masiring liwat an kalibutan nga adi in remedyo para ha imo panlawas, imo health. Adi para imo proteksyon. Damo an offers. Pero an Ginoo nasiring nga adi ako para tagan ka hin kinabuhi nga waray katapusan. Kalibutan liwat masiring nga adi hin serbisyo, pero may bayad ini ha, para mawara iton imo depresyon, imo mga kabaraka. Pero an Ginoo nasiring nga waray ko ikaw tagi hin espiritu hin kahadlok or kaawod, kundi gintagan ko ikaw hin espiritu hin gahom, gugma, ngan maupay nga panhunahuna. Di ba? Kaupay an offer han Ginoo kumpara han kalibutan. Natuod gud ako nga na-learn ko gud ini, nga gingagamit han Ginoo ini yana nga panahon, this desperate time, ini nga ECQ, ini nga panahon nga waray kasiguraduhan, nga pukawon kita, ako, ikaw, an ngatanan nga tawo, para magkamay-ada kita hin atensyon ngada ha iya. Sangkay, bugto, waray umulpot ini nga panahon para hin, waray la, trip la ni Lord. Pero umulpot ini nga panahon, ginpaparig-on ka ngan ginaandam ka han Dios. Ginpapatubo ka niya basi magin mabinungahon, kay kun madali ka la matumba, madali ka madiskurahe, makakapamunga ba kita? Makakapamunga ka ba hin lasting nga fruits? Ano an imo gintitindugan yana? Ano an imo disposisyon? Ano an imo pinanindigan yana? Siguro kon may kaupod ka o may nakapaligid ha imo, o kon may namamati ha imo ginyayakan or comment, masiring ba an tawo nga, "Gusto ko daw ito nga iya pamahongpahong. Gusto ko ito nga kamurayaw nga may-ada hiya." Or di ngani masiring nga, "Gusto ko it kaaram hit nga iya, ito nga iya kaaram." Ginoo gud ito nagpapamuhat ha iya. Diri iton basta-basta nga hiya la. Kay kamatuoran la, nakikilala an aton kinabuhi base han aton bunga. So, amo ini nga gintatagan kita hin panahon hin pag-usisa han aton kalugaringon. Ano nga bunga may-ada ka yana? Nagpapakita ka ba hin kaurit, bitterness, kaawa, imbes nga kalipay? Imo ba ginpapakita kahadlok o kawurok imbes nga kalinaw? O madali ka mapungot imbes nga mas may pagpugong ha kalugaringon? Ini yana nga panahon han ECQ, pa-reflect gud ako nga maningkamot nga bumalik ha pagpamalandong ha pulong han Dios. Ngan amo gihapon ini an pulong han Dios para ha imo sangkay bugto. Siring pa ni Apostle Paul han iya surat para kan Timothy, dinhi ha 2 Timothy chapter 1 verse 7, kay an espiritu nga ginhatag ha aton han Dios, diri espiritu han kaawod, lugod espiritu han gugma, gahom, ngan pagpugong ha kalugaringon. Sanglit, imbes nga magkabaraka ka, or magkabaraka ako, tindog kita ha pagtuo. Imbes nga pairalon naton an aton pride, magpaubos kita. Para kanino ka natindog? Ha Dios ba? Para la nimo kalugaringon? Kanay prutas an imo ginpo-produce, ngan hin-o an imo ginrerepresenta? So, adi gud ha aton an pagpili. Didi ha Joshua 24, verse 15. Hi Joshua, iya ginpili gud an, naghimo hiya hin firm nga decision. Iya challenge na siring nga, "Pagpili kamo yana kon hin-o an iyo pag-aalagdon." And the right response for us is to choose God. Pilion naton nga mangalagad ha Ginoo. Pilion ta nga tumindog ha iya pulong, ngan mamunga han bunga han Espiritu. So, paano naton ini bubuhaton? Basahon ko ha iyo sangkay bugto an adi didi ha Matthew chapter 5, verses 3 to 10. Ha English, amo ini an Beatitudes. Palaran adton nakilala nga kablas hira ha espiritu, kay ira an ginhadian han langit. Palaran adton masulub-on, kay pagliliawon hira han Dios. Palaran adton mapinainubsanon, kay kakarawton nira an iginsaad han Dios. Palaran adton may dako nga tinguha pagtuman han kaburut-on han Dios, kay patutungahon gud hira han Dios. Palaran adton maluluy-on ha iba, kay maluluoy man an Dios ha ira. Palaran adton maglinis in kasingkasing, kay makakakita hira han Dios. Palaran adton nagbubuhat para hin kamurayaw ha mga tawo, kay tatawgon hira nga mga anak han Dios. Palaran adton ginpapakurian tungod nga nagtutuman hira han kaburut-on han Dios, kay ira an ginhadian han langit. So, ano man ini nga akon ginbasa, nga didi ha Matthew chapter 5, nagsasaysay ini han matuod nga palaran. So, ini nagsasaysay, nagsusumat ha aton han mga pamantayan nga angay naton igkinabuhi. Oo. Makuri gud ini pagsundon, labi na nga kay may tendency kita, aton tawhanon nga tendency, di ba? Papagawas kita han aton emosyon. Labi na kon kontra ini han aton ginhunahuna or an aton nakahigaraan na. Pero kinahanglan kita sangkay bugto maghimo hin desisyon nga pilion naton, nga ibaling an aton focus ngada ha Ginoo, pagbasa han iya pulong, ngan importante nga magkomitar kita ha Ginoo. An klase hin commitment nga sinisiring didi ha Galatians chapter 5, verse 26. Nasiring didi. Kon babasahon naton an verses ugsa hini ha 22, magtitikang, makakakita kita dinhi han mga kinaiyahan nga lawasnon ngan kinaiyahan han Espiritu. Siring diha 26, naghatag na hin kinabuhi an Espiritu. Kinahanglan hiya liwat an magbuot han aton kinabuhi. So, kon igkomitar naton an aton kalugaringon ha Ginoo, let us also ask the Lord nga an iya kaburut-on an matuman ha aton. But I would like also to tell you, bugto sangkay, nga it's one thing to ask the will of God to happen in your life. And it's another thing to seek Him. Kasi pwede ka mag-ampo, "Ginoo, ipahamtang ha akon an imo kaburut-on. Ipakita ha akon." But it's another prayer to say nga, "Ginoo, ipakilala nimo imo kalugaringon ha akon." Kasi kapag, kun maaram na kita, let's say, maaram kita an plano. Okay, maaram na kita an plano, subaybayon ta na, sundon ta na la ini. And sometimes, we get the source of this plan out of the picture. So, we are missing the point. What God wants is not actually for things to happen, but for us to know Him, para makilala naton hiya, para bumalik kita ngada ha iya. So, damo gud an aton mga concerns yana. Damo nangingita hin kabatonan o direksyon ha kinabuhi. Nasiring didi ha Psalm 119, verse 105, "Suga nga nag-uuna ha akon an imo mga pulong, ngan amo an kapawa para han dalan nakon." Karuyag sidngon, bugto, sangkay, an Ginoo naggigiya ngan nagyayakan pinaagi han iya mga pulong. Karuyag sidngon, gusto niya nga magkamay-ada kita kahibaro han iya kamatuoran. Ngan kilal-on naton nga hi Jesucristo, an Anak han Dios, hiya an dalan, kamatuoran, ngan an kinabuhi. Gusto han Dios, bugto, sangkay, nga isumat ta gihap ini nga aton maupay nga nabatian, ini nga maupay nga sumat. Pagsumat han kamatuoran han Dios nga an katalwasan ada la kan Cristo Jesus, aton gihapon i-desire, aton gihapon aruon ngan hingyapon nga magkinabuhi kita nga matadong ha atubangan han Ginoo. Ngan simbahon naton hiya. Naabot an panahon, bugto, nga, actually, kaurugan nga panahon, nga ginko-question naton o ginpapakiana naton an abilidad han Dios nga bag-ohon an aton sirkumstansya. Ini yana nga desperado nga panahon, kun ano an iya mga plano, ano an iya katuyoan. Pero gaano ba liwat kita kadalas magpakiana han aton kalugaringon? Namamati ba kita kun ano gud an ginyayakan han Dios? Nagpapamuhat an Dios ha realm han faith, ha larang han pagtuo, ngan naghuhulat hiya, bugto, sangkay, nga ihatag naton an aton bug-os nga kinabuhi ngan pagtapod ha iya. Damo an mga butang nga pwede pa naton mahibaroan mientras kita adi ha sulod han aton mga panimalay, ngan nakikipag-usa kita han gobyerno, nga nakikipag-cooperate kita han gobyerno para makabulig, no, nga diri na mag-iha pa ini nga pandemic. Damo pa naton pwede mahibaroan yana nga panahon han quarantine period. Ngan akon pag-ampo nga magkamay-ada kita hin sensitive nga kasingkasing nga pilion ta an Dios, pilion ta an kilalaon hiya, to pursue Him, no? If you haven't done this before, pursue God this season. Because God is preparing you. Ginaandam ka han Dios, ginpaparig-on ka han Dios. Maybe you don't recognize it yet, but what happened during the past year, an mga nahitabo ha imo una nga tuig, pagpangandam adto han Dios para hini yana nga panahon. Ngan kun paano nimo gina-approach yana nga kinabuhi, how you take a stand and on where and with whom you take a stand, may-ada ini impact, may-ada ini hiya kahimuan han pwede mahitabo ngan approach nimo ha susunod, ha mga tiarabot nga panahon. So let us be wise. Gamiton naton an aton nahibaroan nga kaaram ha pagpili han mga butang, mga diri kinikita, paghatag hin bili han mga butang nga diri kinikita kaysa han mga butang nga aton kinikita. Because the reality is, ini nga tanan nga aton nakikita, mawawara gihapon ini. Temporaryo la ini. Pero an mga butang nga diri kinikita, sugad han pagtuo, an imo commitment ngada ha Ginoo, an imo gugma nga ginpapaabat ha imo pamilya, ha imo mga kasangkayan. So, amo ini an akon mga nahibaroan yana nga panahon nga quarantine period. Gingamit ini han Dios nga panahon hain para kita makapahuway ngan makuha han Dios an aton atensyon ngada ha iya, balik ngada ha iya. Ngan pilion ta hiya. Tagan naton panahon nga basahon, kilalaon hiya pinaagi han iya mga pulong. Ngan kon ano an aton nababasa nga pulong, gamiton ta para mag-reflect han aton kalugaringon. Ngan himuon ta nga guide ha aton kinabuhi para makapamunga kita han gusto han Dios nga magin bunga naton. An bunga han Espiritu nga diri magpapapas, diri mawawara. Padayon kita nga tumukdaw dida ha Ginoo. Ha pagtapos, gusto ko mag-ampo para ha imo bugto. Ginoo nga Dios, damo nga salamat hining kaagahon. Ikaw, O God, nga nagpapamuhat ha kada usa nga kinabuhi, labi na hadton mga namamati yana. Diri ikaw nakaturog. Ungod gud, Ginoo, nga an imo kaburut-on amo an natutuman ha amon kinabuhi. Hingyap namon, O Dios, hingyap ko, O Dios, ha kada usa nga namamati yana, nga nagpapangita hin direksyon, hin kabatunan ha ira kasingkasing, nga i-reveal nimo, Ginoo, an imo kalugaringon ha ira. Itutdoi, Ginoo, hira han imo pamaagi, agod nga makaplagan, masabtan nira, Ginoo, kon ano an imo gusto ipahimo ha ira hini nga mga tiarabot pa nga panahon. Parig-ona hira, O Dios, han imo mga pulong, agod magin andam hira, Ginoo, ha pagbakdaw ha kon ano man nga tiarabot nga mga panahon. Imo la an ngatanan nga himaya ug pagpapasalamat. Ha ngaran han imo Anak nga si Ginoong Jesus. Amen. Damo nga salamat ha iyo pagpamati, an Dios magpanalangin ha imo.